Wah, kecoh babe satu Malaysia. Arahan tarik balik makanan lah beberapa produk daripada Indonesia sebab dia kesan ada di Tingkat halal kita itu yang paling tinggi, yang paling diakui, yang paling dihormati. Paling banyak diterima. Paling banyak diterima dan di semua negara tidak satu pun yang menolak. Bahkan Makanan Indonesia kena tarik sijil halal. Jadi JAKIM ada mengumumkan untuk menarik beberapa وفي ماليزيا هناك ولله الحمد طلعنا على منظومة متكاملة في الحلال. Meatball, yeah, it's pork meatballs. Bakso goreng. Bakso goreng, babi. でマレーシアからのリポートです。国内の需要が頭打ちの日本企業が新興国の中でも The other way around, wasn't it? Before you'd have all the big shop that was non-halal, and then Are you a Muslim in the West? Well, if you are, then you know that the grocery store struggle is real. But here in Malaysia, just like the Lion King, everything the light touches is... Halo, hai semuanya. Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan, dipermudahkan, dilancarkan segala urusannya ya. Amin. Oke, nah baru-baru ini Sari ada melihat statement viral ini tentang JAKIM ataupun Jabatan Kemajuan Islam Malaysia arah pengimport tarik balik produk makanan Indonesia mengandung DNA ataupun DNA bebong ya. Ada beberapa yang ditarik balik produk terbabit daripada pasaran di Malaysia. So produk-produk itu adalah produk Indonesia tapi dipasarkan di Malaysia. Nah begitulah ceritanya ya. Nah jadi betul-betul diperhatikan sijil halalnya dan terdapat pelanggaran di beberapa produk Indonesia. So ditarik balik supaya tidak dipasarkan di Malaysia kembali. Oke, so baguslah tindakan cepat oleh JAKIM ini. Di sijil halal Malaysia itu sudah diakui di luar negara ya. Bahkan itu hari Sari ada lihat di Indonesia pun ada orang Indonesia yang mengakuinya, orang Jepang lagi sampai masuk TV nasional di sana juga. Teman-teman, kira-kira bagaimana? Nanti kita tonton dulu beberapa videonya. Tapi di sini pula kan mengakunya Indonesia sertifikat halal itu diakui seluruh dunia. Tapi nyatanya kenapa seperti ini? Oke, langsung saja kita tonton dulu bagaimana statementnya yang mengatakan sijil halal Indonesia katanya diakui di seluruh negara, seluruh dunia gitu. Apakah sertifikat halal Indonesia yang Anda pimpin itu juga diterima oleh negara-negara lain? Apakah semua negara sudah menerimanya? justru itu sertifikat halal kita itu yang paling tinggi, yang paling diakui, yang paling dihormati. Paling banyak diterima? Paling banyak diterima dan di semua negara tidak satu pun yang menolak. Bahkan perlu saya ceritakan di sini. Ini kemarin menjadi agak heboh di seluruh dunia karena apa? Karena kami menyetop satu produk yang berasal dari Amerika, harus saya sebut negaranya, karena telah terindikasi melakukan penyembelihannya tidak halal. Kok berani-beraninya nyetop? Iya, saya bilang ini urusan halal kok. Itu sudah punya sertifikat halal? Sebelumnya sudah punya. Dari Indonesia atau dari mana? Dari LHLN, Lembaga Halal Luar Negeri di Amerika yang telah MRA sama kita, Mutual Recognition Agreement. Tetapi kemudian setelah dia mendapatkan sertifikasi halal, dia tidak menjaga. Oke, tadi itu katanya di seluruh dunia ya yang mengakuinya, tapi kenyataannya ini DNA bebong pula ya. Kita kata lain kan ya teman-teman, macam tak etis sangat menyebutkannya itu ya kan. Bebong itu tadi itu ternyata itu ada banyak produk yang mengandung itu, tapi sudah sertifikat halal, tapi kenapa ada DNA itu? Ini menjadi pertanyaan besar ya. Tapi katanya tadi kita yang paling diakui, paling tinggi di dunia katanya, tapi kenyataannya oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wah, kecoh babe satu Malaysia. Bila JAKIM ada buat pengumuman arahan tarik balik makanan lah beberapa produk daripada Indonesia sebab dia kesan ada DNA porcine. DNA porcine ni korang tahu tak apa? Korang pergi tanya pakcik Google sana. Isu ni sebenarnya dia jadi panas sebab apa tahu? Sebab masa produk tu siap, dia dah ada logo halal. Tapi bila dah disiasat oleh pihak Indonesia sendiri, iaitu Badan Penyelenggara
Jaminan Produk Halal ataupun BPJPH bersama Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM, barulah diorang sahkan ada unsur DNA porcine dalam 11 batch daripada 9 jenis produk makanan. So korang bayangkan korang makan makanan yang dah ada sijil halal daripada sana, tapi sangkut juga. So rasa macam sangat kecewa lah guys. Akan tetapi yang bagusnya JAKIM ni, dia cepat bertindak. Dia terus keluarkan arahan untuk tarik produk-produk ni daripada market lah. JAKIM pun ada buat kerjasama dengan Majlis Agama Islam Negeri dan juga Jabatan Agama untuk semak balik produk yang dah terlepas masuk ke dalam pasaran kita ni. Dah macam satu operasi besar-besaran bersihkan dapur negara lah, kira macam tu. Lagi satu, siapa yang tengah meniaga produk-produk ni pun kena double check lah dekat stok masing-masing, takut ada yang tersangkut sekali. Bukan tu je, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri KPDN pun bertindak agresif. Diorang buat satu pengumuman yang diorang juga akan bantu JAKIM dalam operasi pembersihan ni. Maksudnya, setiap produk import daripada Indonesia yang ada babitkan isu ni akan ditapis dan dibuang daripada pasaran tempatan. Kalau korang tengok dekat portal news, ada dia punya laman web rasmi daripada BPJPH ni. Korang boleh semak dekat situ lah. Dan kita sebagai pengguna, kita kena mainkan peranan kita juga. Semak produk ni, jangan sampai kita terbeli, apatah lagi kita termakan lah. So ni dilema lah yang kita dapati bila kita ambil produk daripada luar sebab kita tak tahu sejauh mana diorang punya standard. Akan tetapi yang pasti adalah kalau dekat Malaysia, JAKIM punya halal ni adalah satu logo yang dianggap sebagai gold standard lah. So disebabkan standard yang berbeza ni, mungkin dekat sana diorang terlalu percaya pada laporan makmal pengeluar ke kan. Dan lagi satu, kalau sistem pemantauan tu lepas sijil tu keluar dia agak longgar, maksudnya tidak ada pemantauan yang berkala, cek semula produk-produk ni, benda-benda macam ni pun akhirnya akan terlepas. Walau apa pun, kita kena ucapkan tahniahlah kepada JAKIM kerana telah bertindak pantas di dalam hal ni. Logo halal Malaysia telah diguna pakai lebih daripada 25 buah negara, antaranya Amerika Syarikat, Brazil, Jepun, Korea Selatan, Kazakhstan, Mesir, UAE, Australia, New Zealand dan banyak lagi. Sejak beberapa kebelakangan bulan ini, banyak negara termasuk daripada Rusia, New Zealand, Brazil, Jepun dan juga Thailand ingin bekerjasama dengan Malaysia dalam industri halal. Bahkan kebanyakan negara yang majoriti bukan Islam juga turut berminat untuk bekerjasama dengan Malaysia dalam aspek industri ini. لوجو هلال ماليزيا telah diiktiraf dunia. هو في ماليزيا هناك ولله الحمد طلعنا على منظومة متكاملة في الحلال تبدأ من وضع المعايير واللوائح ثم بعد ذلك تنطلق إلى الاعتماد للحلال وكذلك إجراء الأبحاث والتحليل ودعم القطاع الخاص. هي منظومة متكاملة في ذلك ونتمنى للجميع التوفيق فيها. إن شاء الله إن شاء الله. شكرا. The largest halal food expo in the world. Halal beer. Are you kidding me? Assalamualaikum. Today I'm in Malaysia International Halal Showcase. Every year I can find some good halal products here to sell in my channel. Let's see what can we find this year. More than 1,000 exhibitors participate in this expo. They all halal brands from 44 different countries. This is inside. Also, I heard a lot of my Chinese Muslim supplier, they come into this show. So let's have a look. Free entry, just register in advance. First floor are local brands from Malaysia. Babas, the most authentic curry powder from Malaysia. Mami, this is our supplier. And this one, the halal Korean ramen made in Malaysia. This is one of my best sell in the live stream. This is the seaweed flavor, not spicy one. I met this brother. This is a product from our company. So this is smoked beef daging salad. Ready to eat. That smoky flavor is strong. Wow, nice. Not spicy. Zeus coffee. It's very similar to a Chinese brand. Let's try the coffee. Can we try? Sure. Okay, thank you. It's sparkling, the coffee. Wow, it's nice. Halal beer. It's crazy. Actually, it's Barbican. It's a kind of beverage from Saudi Arabia. They have the halal certificate there. Yeah, it's really nice. It's really fizzy drink.
for the summer. I did a video like a few months ago about this factory. They have the factory in Malaysia, and also they get the Jakim halal certificate, and they produce the halal Chinese dumpling. Yeah, this is their product. If you want to buy, you can buy here. Yeah, they have the chicken, they have the lamb, they have the chips with the egg, and also the beef. Beef. Good, as always. Second floor are the international brands. Wow, this brand looks really nice. What they sell? Oh, milk. Oh, camel milk. Wow, from Saudi Arabia. Camel milk. How about Malaysia? Selling Malaysia, no, but we came here just to show people what we have, the products we have, to expand. Oh, it's nice, to look nice for product. potential. Yeah, that's very nice. I'm glad you liked it. From Japan. Japanese and Korean, they are doing really good in the halal. Oke teman-teman, nah itu tadi ya, tapi terbaik juga untuk Jakim ya, kita ucapkan ya, menjaga produk-produk yang ada di Malaysia ini. Tadi itu beberapa produk daripada Indonesia sudah didapati terkandung adanya DNA bebong itu tadi, dan sudah ditarik balik dari peredaran banyaknya kedai-kedai ataupun yang menjual produk-produk Indonesia tersebut. Nah, padahal tadi katanya sudah diucapkan kita itu paling diakui katanya di dunia, tapi sampai boleh keluar adanya yang semacam ini. Tapi tadi itu ada nasib baik, ada pantas, cepat, laju daripada pihak Jakim ya. Terbaik sekali juga, kena pastikan ya makanan itu bagaimana kita pastikan kalau memang sudah ada sijil halal, tapi pihak daripada pengurusan yang di sana itu sendiri yang melakukan kesalahan gitu ya. Oke teman-teman, jadi orang itu takut-takutkan makanan produk kita. Kalau di Malaysia ini mestilah sudah ada sijil halalnya, ya mesti sudah dipastikan ya, sudah dipastikan betul-betul itu adalah halal. Oh yo, nah boleh ya sampai tersalah macam ini. Patutlah saya ada baca-baca komen kan daripada orang Malaysia kalau datang ke Indonesia, mereka katakan harus berhati-hati. Bukan saya cakap ya, saya ada baca beberapa komentar, bukan beberapa lagi, ada banyak lah ya. Mereka kalau di Indonesia melancong itu agak tengok-tengok betul-betul itu adalah kedai yang menjual makanan halal. Disebabkan saya ada terjumpa, nanti kita tonton satu video, dia pakai hijab ya, pakai tudung, tapi dia menjual bakso bebong ya, bakso bab tuh. Aduh, macam mana lagi dipastikan kan kalau misalnya pelancong datang kan, oh ini macam muslim kan, dia pakai tudung kan. Nah, ternyata bakso bebong. Aduh. Oke teman-teman, kita lanjut ke beberapa video lainnya. Cium. Sedih banget, urus sertifikat halal aja susah di negeri ini. Bayangkan aja warteg dimintai bayar 10 juta rupiah untuk mengurusi sertifikat halal. Dan ternyata yang lebih mirisnya lagi adalah ini pungli dari oknum. Yap, baru-baru ini Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal yaitu Haikal Hasan mengungkapkan adanya pungutan 10 juta rupiah untuk warteg yang ingin mengurus sertifikat. Bayangkan saja, dari 100 pengusaha warteg, mereka mengatakan bahwa kami mau sertifikat halal, tapi kami dimintai satu warteg 10 juta rupiah. Haikal menegaskan bahwa pungutan ini tidak sesuai dengan aturan pengurusan sertifikat halal. Sebab, kata beliau, Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal tidak memungut biaya alias gratis untuk penerbitan sertifikat halal. Nah, gara-gara pungli seperti ini ternyata berpengaruh loh teman-teman terhadap posisi Indonesia sebagai penghasil produk halal. Bahkan yang nomor 1 di dunia penghasil produk halal itu adalah Cina. Sedangkan Indonesia berada di posisi ke-8. Itu karena masyarakat tidak menambahkan sertifikat halal yang dihalangi oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab tersebut. Nah, Haikal mendorong seluruh pengusaha warteg agar mengikuti sertifikat halal untuk rumah makan, dan kalau ada pungli segera dilaporkan. Meatball, yes, pork meatballs. Bakso goreng. Bakso goreng babi. Ya, siap. One. Chopping, yes, please. Bakso goreng bebong. Yes, they're very big. Oh, pameran halal antarbangsa Malaysia 2024. Expo halal terbesar. Itulah video saya terkejutkan. Dia katakan bakso bebong, lepas itu dia pakai hijab. Gimana itu ceritanya ya? Nah, inilah tadi ya, disebabkan
adanya disebabkan tadi kena bayar juga untuk mengurus sertifikat halal 10 juta bagi pedagang-pedagang kecil ya, warung-warung makan kecil itu sangat mahal sebenarnya ya, 10 juta samaan dengan 3.000 ringgit untuk satu warung. Yang kecil-kecil pun gerai-gerai, kalau restoran tak apalah. Tapi dikatakannya itu tadi itu karena ada ormas, pungli. Ormas lah dikatakan ya. Ormas itu adalah organisasi masyarakat katanya ya. Ada beberapa pihak yang meminta uang katanya gitu. Oke. Makanan Indonesia kena tarik sijil halal. Jadi JAKIM ada mengumumkan untuk menarik beberapa produk makanan daripada Indonesia yang masuk ke Malaysia selepas mendapati makanan tu ada DNA babi. So penarikan balik produk makanan ni adalah berdasarkan pengumuman rasmi dari Badan Pengawas Obat dan Makanan Indonesia. Jadi daripada 9, sebanyak 7 produk makanan telah ditarik sijil halalnya. Lagi 2 tu tak ada sijil halal lah. Jadi JAKIM akan memastikan mana-mana makanan yang masuk ke Malaysia mematuhi segala peraturan untuk mendapatkan sijil halal. Dan juga JAKIM meminta kepada pengimport makanan daripada luar negara untuk menghubungi JAKIM dengan segera jika ada masalah sebegini lagi. Mana-mana rakyat pun boleh buat aduan sekali. So korang kena hati-hati tau guys. Jadi ini adalah beberapa produk yang telah ditarik sijil halalnya ataupun tak ada sijil halal yang sah. Oke, ini produk-produknya. Kalian harus tengok screen, jangan sampai terbeli ya. マレーシアからのリポートです。国内の需要が頭打ちの日本企業が新興国の中でも中国やインドと並んで期待するのが15億人以上とも言われる人口を抱えるイスラムの市場です。その進出の鍵となっているのがイスラム教の教えです。人口の 65% をイスラム教徒が占めるマレーシア。スーパーに並ぶ食品につけられたハラルのマーク。アラビア語で神に許されたものという意味です。イスラム教が禁じる豚肉やアルコールなどの成分を含んでいない証です。味の素のマレーシア工場です。すべての商品が厳しい審査を通過し、ハラルの認証を受けています。すべての原材料について、仕入れ先まで遡って出所を明らかにし、ハラルであることを証明しなければなりません。一旦認証を受けた後も、原材料や仕入れ先を一つでも変更すれば、その都度届け出が必要です。さらに、製造に関わることができるのはイスラム教徒に限られます。So I'm here shopping, right? And everything here is halal. But look, they have the non-halal section as well. And it's a whole section here that's dedicated to the non-halals. And I have to say, I'm quite grateful because it was the other way around, wasn't it? Before you'd have all the big shop that was non-halal and then you'd have that little section with the halal for us. And now I have the opposite. And I'm in my element because I don't have to look anymore. No, but seriously, right? It's like, it is good to integrate. It is good to support and be considerate and all of that kind of stuff of other people. Simple. It's just changed so much. Why? Are you a Muslim in the West? Well, if you are, then you know that the grocery store struggle is real. But here in Malaysia, just like the Lion King, everything the light touches is yours. Except for the Shadowlands, the elephant graveyards where they keep the non-halal section. Because yes, Malaysia is not technically a Muslim country, but overwhelmingly the majority of the population is Muslim, therefore halal rules apply. Oke teman-teman, nah itu tadi ya, memang kalau di supermarket macam itu ya, ada bagian yang khusus untuk non halal ya. Jadi memang ditulis besar-besar, kalian boleh nampak tadi ya, non halal.
Kalau misalnya kalian termasuk, nah itu berarti kalian tak tahu baca lah kan. Sudah besar-besar tertera, dan tapi semuanya di sana itu adalah yang dijual halal selain yang di dalam tadi itu ya. Nah itu tadi juga Jepun dan negara lainnya pun mengakui halal Malaysia itu yang terbaik juga ya. Salah satunya kenapa pelancong-pelancong asing terutamanya daripada negara-negara Muslim country itu memilih untuk melancong ke Malaysia, karena di sini tuh produk-produknya itu sudah dipastikan halal ya, dan juga makanan-makanannya itu apalagi kalau kalian ke tempat-tempat yang memang Muslim ya, orang Melayu. Nah di sana itu halal ya teman-teman. Jangan macam tadi ya kan. Aduh, kita nampak perawakannya, dia pakai tudung ya kan, berhijab lengkap, dia jual bakso bebong ya. Terkadang orang pelancong asing itu tak paham apa itu bebong kan, dia orang kan tahu yang lain kan, so takutnya tersalah kan. Apalagi kalau peniaga-peniaganya itu yang di sana tidak cekatan, macam tidak bagi tahu sebelumnya, tak tahu bahasa Inggris kan, jadi dia tak tahu explain, dia hanya jual saja. Nah ini takut tersalah ya teman-teman, kena hati-hati. Di sini saya hanya mau memberikan informasi saja, disebabkan saya tengok ramai subscriber saya, penonton saya itu adalah orang-orang Muslim ya, so supaya kalian kena berjaga-jaga. Tadi juga ada beberapa produk daripada Indonesia, kalian harus waspadai ya, mana tahu takut tersalah beli nanti kan. Padahal dia sijil halalnya pun tak jelas lagi. Oke teman-teman, so begitu. Kita lanjut lagi ke video selanjutnya. Reputasi Malaysia sebagai salah sebuah negara Islam yang terbaik di dunia. Saya tak kata terbaik ya, antara yang terbaik. Macam mana kita dapat status terbaik ni? Sebab pujian antarabangsa. Tak payah pergi jauh lah, kalau kita pergi Mekah, Insya Allah, Malaysia kita berasa bangga lah kan. Ini kita boleh relatekan, ada beberapa sistem pemerintahan ataupun sistem pentadbiran dekat Malaysia itu sendiri dan undang-undang peruntukan yang ada dekat negara kita ni. Yang pertama, kita tengoklah di peringkat pentadbiran, sama ada di persekutuan ataupun negeri, kita ada pemimpin pelbagai bangsa dan pelbagai agama. Kita diketuai oleh pemimpin kita, PMX kita, dan yang supreme leader tu adalah agung kita, dan kita ada menteri-menteri pelbagai agama dan bangsa turut bekerjasama menggembling tenaga untuk membangunkan negara kita yang tercinta ini. Malaysia ni dianggap sebagai negara Islam yang dipandang di mata dunia. Kita ada peruntukan Islam adalah agama persekutuan, yang mana dalam perkara 3 ya, yang menyebut bahawa Islam adalah agama persekutuan negara Malaysia ini secara umumnya. Dalam masa yang sama, walaupun Islam agama persekutuan, tetapi memberi hak kebebasan kepada penganut-penganut agama lain untuk melaksana dan mengamalkan agama masing-masing tanpa diganggu dan tanpa dicalar hak keinginan mereka. Kita ada undang-undang yang memperkasakan Islam itu sendiri. Contoh, selain daripada mahkamah persekutuan, kita ada mahkamah syariah yang menguruskan perihal berkaitan dengan pentadbiran umat-umat Islam. Ataupun contoh yang paling dekat kita boleh ambil, ajaran sesat yang cuba disebarkan dekat Malaysia ni boleh dibendung melalui peruntukan undang-undang yang ada. Kita boleh tangkap, kita boleh dakwa, kita boleh hukum, kita boleh penjarakan dia. Ini the power of Malaysia lah. Berbanding dengan sebahagian negara-negara Islam yang lain ya, dia tak ada undang-undang. Kalau kita tengoklah, ada beberapa negara Islam yang memang dia umat Islam ramai, tapi ajaran sesat bertebaran seluruh negara mereka. Oke, nah kalau tadi itu ajaran seperti itu, saya teringat tentang yang Walid, yang ada movie Bid'ah itu di Malaysia boom, populer juga di Indonesia sekarang, viralnya yang di sana itu terlebih disebabkan banyaknya ajaran-ajaran yang menyeleweng gitu di sana. Seperti apa yang di movie yang Bid'ah itu, yang Walid nak Dewi boleh, yang itu pejamkan mata, bayangkan muka Walid. Itu wow, sangat-sangat viral di sana. Mereka sangat membagi tahu ada ajaran ini kan. Ada yang dicium dulu. Banyak lah, nanti kita tengok ya teman-teman. Oke, kalau di Malaysia boleh ditangkap. Kalau kita di sana itu menyebar luas ya.
Oke, yang dipercayai boleh menyembuhkan ya dengan hanya batu saja, dengan hanya semburan-semburan ajaib daripada mulutnya kan. Oke, kita tonton lagi. Bila tanya kenapa tak tangkap, kerajaan sana tak tangkap ke? Oh, kami tak ada undang-undang. Kami ada peruntukan untuk mendakwa dan menangkap dan menghukum, tak ada. Tapi Malaysia ada. Alhamdulillah, ini untuk kita nak selamatkan akidah dan syariat umat Islam di peringkat Malaysia itu sendiri. Kita ada institusi keislaman yang agak utuh. Contohnya institusi halal, kewangan Islam. Pertama, saya ambil contoh institusi halal. Kita punya modul halal ni diguna pakai, boleh dikatakan banyak negara-negara bukan Islam. Contoh Jepun, China, Korea menggunakan sistem halal kita, sebab sistem halal kita antara yang terbaik di dunia. Dan jangan terkejut, sebut halal Malaysia ni ataupun halal JAKIM terutamanya antara sijil halal yang paling power dekat dunia. Selain itu juga kita menyediakan, Malaysia menyediakan tenaga pakar profesional dalam bidang hak halal dan begitu juga kewangan Islam. Kita kena ingat sistem kewangan dan perbankan Islam di Malaysia ni antara yang terbaik. Satu lagi saya nak highlight kan, kenapa Malaysia ni sebagai negara Islam yang hebat. Ya, saya nak sebut sini, tabung haji. Tabung haji. Mana-mana pergi kalau musim haji, orang memang puji tabung haji macam ni. Dia tak sebut tabung haji. Malaysia haji ini macam pengurusannya cukup sistematik. Semua nak belajar dengan kita macam mana kita uruskan. Ya, orang maaf cakap B40 boleh pergi haji. Dekat negara lain B40 jangan mimpilah nak pergi. Tapi macam mana sistem yang kita olah dan kita gubal, orang yang nampak tak berkemampuan tetapi kita ada saling bantu-membantu. Sistem yang dicerapkan dalam tabung haji itu menyebabkan orang yang B40 pun dapat pergi. Ini memang bukan itu saja, pengurusan A sampai Z daripada sebelum dia pergi sampailah dekat sana, balik dia punya kelengkapan pengurusan boleh dikatakan alhamdulillah sangat mengujakan, dan ini menyebabkan kita dipandang tinggi. Seperti mana saya sebutkan tadi, kita ada dasar sistem kehakiman syariah ya. Itu pun yang mana agak unik lah, yang mungkin dikatakan tak semua negara umat Islam ada sistem ni. Kita ni ada mahkamah khusus. Jadi walau tengok, wow. Ada hakim mahkamah syariah. Dia lain, dia tak sama mahkamah sivil, lain mahkamah syariah lain. Dua-dua tak boleh masuk campur. Kita ada lawyer syariah, dan kita pun ada diploma kehakiman dan guaman syariah, yang mana kalau orang dekat Malaysia diambil LLB, dia boleh ambil dua bidang, sama ada sivil termasuk jugalah mahkamah syariah tu. Dia boleh jadi dua-dua sekali. Kan? Yang mana kursus ni boleh dikatakan tak ada lah, boleh dengan universiti kat Malaysia ni lah ada lah. Kalau dulu kalau kita tengok ya, orang nak belajar agama, nak belajar syariah usuluddin banyak pergi Mesir, pergi Jordan, pergi ke Arab Saudi. Sekarang ni kalau kita tengok, boleh tengok lah statistik yang agak mengejutkan, ramai masyarakat Arab yang sama master PhD dalam bidang syariah usuluddin dekat Malaysia. Ini satu benda yang sangat membanggakan. Ini menunjukkan potensi dan sistem pendidikan dekat Malaysia ni mendapat tempat di mata antarabangsa, yang mana sebenarnya kalau kita tengok kenapa boleh jadi macam tu adalah sistem pendidikan itu sendiri menyediakan ilmu ataupun maklumat kepada masyarakat ataupun mereka yang datang belajar itu sesuatu yang bersesuaian dengan keadaan semasa. Kita tak kata perfect, tetapi alhamdulillah kita mencapai tahap yang agak tinggi sehingga dipuji, dan saya rasa ini patut dikekalkan dan kita menjadikan dia satu sebagai sandaran untuk kita lebih semangat menjaga nama baik negara kita supaya kekal dipandang tinggi oleh masyarakat di luar sana.